Musica Allo tempo che andiamo a sapere le vigni c'era un viking che si chiamava Sevitro spagnolo Sarebbe L'uomo delle spagnolette Ah si si Di Gregorio Ma lo chiamavamo Allora quello qui che ero più anziano Ma noi cantavamo a sapere Stattavamo dunque la trinchiera Cantavamo a Molena Sì si Alle vigni a Montepriè Dicevo Ma noi volevamo venire a mangiare Arrivò per esempio l'uomo Che tenevo fatta Ma avevamo da fare quella sia Dicevo non volevo venire a mangiare Ha rispondeva un'altra Eh Voglio venire a mangiare Se ancora passa Trevento Ancora passa Trevento Trevento se c'era Che era una corriera Che veniva Che veniva Veneva da Trevento E arrivava Da Trevento Arrivava verso l'uomo Da Trevento Arrivava verso l'uomo A Santa Salva Ah eh Allora Tenevamo Tenevamo Che manca l'uomo Tenevamo Tenevamo Eh Ma t'ha passato quello Sapevamo l'uomo L'uomo Allora Gora passa Eh Una volta Dio e tre Ciappata incazzata fama La fama Che ha passato l'uomo E Trevento Arrivava Subito Lo Spagnolo Ervici Con fronte a me Ho detto Uè Si che vedete Che cazzo Me ne frega A me Se Trevento Si è erratta Per aver canta Cazzo ci amano A mangiare Si d'avete Quella fatta capire Se non me ne aveva Che la corriera Dice Che me ne frega Dopo gli arvacea Si che vedete Che viene L'uomo L'uomo Trevento N'ha passato E mangiare NINJA BATE